Bizdä hristian bayramı var, zerä gagauzlar taa çoyu hristian. Noel, Christmas, Rojdestvo, İisus Hristosun duuması. Bibliyada, İncildä var bu annatma, nicä İisus duuêr İsa Masih Mariyadan, geler bu dünneyä insannarı kurtarmak için günahlardan. Zerä sever insannarı. Ama Koranda da var bu istoriya, bu annatma. Elbettä, Miryam surasında bän okudum. Hep orada arhangel Gavril, Cebrail gelip da Mariyaya söleer, ani bir İsa duuacek, o pek önemli, çok kaavi olacek, hem çok iilik yapacek. Biz ona Kolada deeriz, gagauzça Kolada, Rojdestvo. Kolada gecesi, Kolada avşamı uşaklar gezerlär evdän evä, türkü çalêrlar, kutlêêrlar insannarı İisus Hristosun duumasınnan. İnsannar sesleyip baaşlêêrlar onnara imäk, tatlılık, para ya da taa bir şey. Bu bayram umut verer, sevinmäk verer, raatlık verer. Gösterer, ani biz diiliz yalnız, bizdä var kurtarıcı. Ani Allah yanımızda, ani o yakın oldu bizä, ani o bizi sever. Te bölä bir meraklı bir bayram.